June 27 te Kohima laga Tsivuru Nodi laga pani pra loi ja 25 sal thaka Rendemo Odyuo kun ke bishi deri pra bisari thakishe, tai laga body aji pai loishe Doyang pra. Jani paishe body toh Pangti laga fisherman kunba pra Photong Resort osor thaka Tsiza area pra 1 baji nishina te dikhi paishe. Wokha District Disaster Management Agency laga Assistant Manager L Jonjibemo Odyuo pra confirm kurishe ki taikhan pa body toh Rendemo laga ase. Kile mane alag inika hadsa hua laga report thaka nai, aro body toh olop deri pra buji kena thaka laga ase. Odyuo pra koishe, taikhan June 29 pra 4th July tak bisarishe, kintu napa nimite rescue operation rukhaishe. Hoilebi pani osor thaka bosti manu khan ke eku dikhi paile khobor dibi koi kena thakishe, aro aji inika khobor paishe. Police pra etia formalities khan kuri ase, aro etu piche family ke di dibole janai dishe. Body tu first kun khan pra dikhi na kuntu jaga te pra paishe, etu apni details khan pra kobole paribo? Acha, etu dead body aji spot kuria tu Tsiza area. That is near Photong Resort. Tate para etu Pangti la fisherman khan, tai khan ja aha kuria time te spot kurise around 1 PM. Acha sir, to etu apni khan 27 din pra 28 pra tai ke, tai la body to bisari thakishe to na. To Yes, yes. Kiman din body search kurina, la search operation khan kurina, stop kurina aro aji pa la ase na, sir? Age te ami koa nishina, etu la case te to, like, ami khan late report paise. To incident happened on 27, aro rescue shuru kura to 29 te kurise. And then we have continued till 4th tak kurise ami khan. Whole of the 4th te thakise. 5 days. Ena kurina, ene ami khan tate para, you know, officially, like, we called off. To ena hoi kena, like, ene call off kurise hoile bi, we have requested villager downstream and fishermen that if they sight anything, ene khobor dibi ena to koi kena rakhi thakise. So, though we have called off, kali bi, kali hoise koile bi, Takilika bosti ekta etu Pokopoto area, tai khan ene ekta area te etu bishi kondai kena ena olop spot paise. Aru tai khan koa toh alag jaga te bi tate ene, enaka khan toh pai thake, dead bodies khan tate para bi uthai thake, ena koi kena tai khan nijor hi tai khan bosti pura mobilize kuri kena kali bi team tinta bhag kuri kena tai khan search kurise. Hoile bi tai khan jai kena thaka toh etu tu tai khan kun pai kena area etu laga tu thaka nai. Hoile bi tai khan la area bi search kurise, hoile bi kali bi eku pa nai. And at the same time, in the Doyang Dam, etu Pangti Village Council khan para tai khan bi nijor organize kuri kena tai khan bi Doyang Dam te eku sign pabo na napabo enaka tai khan birai kena saise, hoile bi kali tak bi tai khan tate para bi pa nai. Ena thakise, and then aji tu etu fishermen khan tai khan ene mas sabole ja time te jai kena aha time te enaka etu body tu paise. Sir, tu confirm ase na etu Rendemo la ase koina body tu? Yes, yes. When we got the information that the fishermen khan ena spot kuri na ase koise, so we have confirmed from upstream in Kohima also. Bosti manu khan ke bi ene, like, but obviously we were in touch. Etu bosti manu khan sob, and then admin also, like, we were in touch. And then we again get a confirmation from ADC Pughoboto also. And then Tsingiki area, Wokha area also. But there is no case of drowning incident along this river lineage. So, etu bi ekta kotha ase, incident eku alag toh nai, etu bi ekta kotha ase. And then, looking at the body, like, it is not like 4, 5 days laga body nohoi. Decomposition toh olop high thakise. So, ene ekta koi, like, it is confirmed that etu tu tai hi ase koi kena na. Further, like, police khan bi ase spot te, they are also doing the verification. Aru etia formalities khan khotom hobole ase. Now, police are doing the formalities now. They will be handing over to the family members. Once it is done like that, etu family, SDRF, ami khan la SDRF jawan bi tate ase. To they will take the body aru bosti phane ahibole ase, Yikhum village na. Acha, acha. Tate para hi tai ke last rite tu dibole ase.